Hallo und herzlich willkommen zurück bei Life is Strange. Mein Name ist Lars und wir legen jetzt da weiter, oder wir machen jetzt da weiter, wo wir aufgehört haben. Weiter geht's. Na gut, jetzt sind nicht ganz da, wo wir aufgehört haben, aber ungefähr. Ice cold drinks. Ooh, geil. We're in the Otter's lair. Big fucking deal. I want that heated water. We still have to play it cool, okay? I still go to school here. Tja, selbst schuld. This hellhole once you figure out your rewind power. Da bist du einfach selbst schuld. Chloe's so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan. Boys or girls? Ich glaube, das ist eine relativ einfache Entscheidung für Männer. Girls, of course. Girls, ooh la la. Let me check to see if the pool's heated. Borgstufe. Ansehen. Looks like Brooke wants to go to the drive-in with Warren. Ooh. Ooh. Können wir hier sonst noch was finden? Gucken, gucken. Da, ansehen. Where does that other sock go? Those are some musty ass old shirts. Yuck. Nein. Wer kennt das denn nicht? Einfach so eine Socke verlieren. This isn't a desperate cry for attention or anything. Und reinschubsen! Achso, nee, nur sprechen. Na gut, nur sprechen. Max, try to find the light for the pool. I want to see the sharks. Otters don't like sharks. They bite. So do I. Hit that light. Seit wann? Also ich glaube, Chloe meint die nordafrikanischen Poolhaie. Das sind ganz seltene Arten, die und. Yes, we get it. Otters. Wie kommt man auf Otter? Auf jeden Fall, das sind die nordafrikanischen Poolotter, sind in Nordamerika und Europa relativ wenig vertreten, aber in Nordamerika ist das ein ganz, ganz nationales und internationales Problem dort. Das ist unglaublich, das kann man sich gar nicht vorstellen. Die reichen Leute dort mit ihren Pools, die ist ja so das halbe, die halbe Landschaft ist da ja reich und hat einen eigenen Pool im Garten. Und für die sind die halt ein echtes Problem. So. Soll ich mich jetzt ausziehen? Aber. Time to do or dive, Max. Ja. Gibt's einen Knopf fürs Ausziehen? Oh yeah, baby. Feels like a hot tub. With my cash dash, I'm queen of the world. Bow. Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie. Ausziehen, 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 ausziehen. Oh, ausziehen. Granate! Ja, sind beide über 18, das darf man sich angucken. You are so obvious. And I still get freaked out by that movie. I can't even watch any of those shark shows. Oh, wie niedlich. Ganz, ganz putzig. Otter's Revenge. Cheater. Yeah, you wouldn't know about that. Aber ich glaube, hier ist es. Hier können wir ganz schnell Zoes Leben retten. She would totally love being in here at night. Wish you guys had met each other. We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related, and I want to find out why for Kate's sake. She didn't deserve to die. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. You know what I mean. You're becoming like this force of nature. More like ooh, Naturgewalt. Come on, my power failed trying to rescue Kate. Maybe I'm just stumbling back and forth in time.
For what reason? You didn't stumble when you saved me, Max. Dank Not dir. That time. But that's because you were there to kickstart my power. So it's time to start moving forward in time. Ich muss kotzen. We're obviously connected, since without me you would have never discovered your power, right? Absolut. Absolutely. You make me feel like I know what I'm doing. And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia Bay. I hope so. Stop being this so is so kitschig. You're like the smartest, most talented person I've ever known. More than Rachel Amber? Dude, I'm not her groupie, okay? Sure, you have Blackwell bros all over you. Like Warren. Oh, Warren isn't... You're the bro killer. Tats and tude. You did not just say that. Plus, I am not down with these Arcadia Bay hillbillies. I don't blame you. Hillbillies, aww. Anyway, we have bigger fish to fry, right? No worries. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow. As long as you're there with me. Don't look so sad. I'm never leaving you. Das ist so unglaublich kitschig, aber das gehört halt zum Spiel. Oh, nein, mein Controller. Bitte verschwinde, bitte verschwinde. Ja, es ist wieder verschwunden. I think I've had my pool experience for the year. Let's jet. Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out. Oh, Mäusefäustchen. Na, wer hört Radio Nukula? Das waren Mäusefäustchen. I feel like we just went swimming in Chlorine Bay. You look cute with your hair soaked in chemicals. Thanks. You would know. Exit, ich komme. Move, Max. Don't waste your power on getting busted. Make sure you cover the whole place. Are you shitting me? Hä? Wie konnte der sich jetzt so schnell von da hinten nach hier vorne bewegen? Das ist unlogisch. Dude, hide. Like when we were kids. I could use my power. Or just look for a hiding spot. Or both. Where are they? Das ist beides Hello? Absolut unlogisch. Special Kamera und so. Ich glaube, das Versteck Hello? War wohl richtig. Anybody there? Ja, das Versteck war richtig. Better not try any Halloween pranks after today. Serious. Prank Zeit. I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Ooh. Auf einem Mädchentoilette einen Stick zu haben, ist jetzt nicht ganz so geil für einen Erwachsenen. Ja komm, verschwinde da einfach. Achso, lol, der steht da direkt vor der Tür. Scheiße. Are you fucking kidding me? Leise, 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 leise. Sprechen. Ah. Ach, das hätte ich nur triggern müssen. Alles klar. Und Foto speichern. Ey, die Autos sehen aus wie bei Walking Dead. They're coming. We have to find another way out. Oh, this is bullshit.
You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. You want me to crash where the Blackwell security officer lives so I'll be safe? Okay. Into the car. Get in. Later, fuckers. Max, you rock. You're so fucking awesome. Yes, we so are. Ja, ihr beiden seid super. Also das ist so typisch amerikanisch, wir brechen irgendwo nachts ein ins Schwimmbad. Ich will jetzt nicht sagen, dass ich das noch nicht gemacht habe. Aber es macht einfach Spaß und ist irgendwie auch ganz cool und es gehört irgendwie dazu. Sagen wir so. Man muss es jetzt nicht gemacht haben, man verpasst nicht Großes, aber es ist halt ganz cool. Und können wir so, ich glaube, zusammenfassen. Der Morgen danach. Also eins muss ich jetzt sagen. Den Haaransatz finde ich ja eigentlich echt scheiße. Entweder ganz färben oder gar nicht. Entschuldigung. Man schläft natürlich nie mit einer Bettdecke. Ich weiß nicht, was ihr macht, aber die Bettdecke ist nur Deko bei mir. Always remember this moment. Ja. So, klappt's denn jetzt? Ja, es klappt. Sehr schön. Ich hasse das so sehr. Photo hog. It feels like a different world from yesterday. Wow. There was a skid mark on Blackwell last night. Like it needs another one. I'd like to do something good for my school and Arcadia Bay. Ja, natürlich. I can't even submit my photo to represent. I just don't want to be rejected. Every great artist gets rejected before they get accepted. So you have to enter a photo. Even though I'm pimping the school and town you want to torch. Come on, I don't want to see Arcadia Bay burn to the shore. I just say shit like that because I've been trying to get out of here since you left, basically. Oh. If I find Rachel, then pay Frank off. I'm still leaving to start a whole new life. Wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon. Oh, does the schoolgirl have a test today? I'm starting to feel like going to Blackwell every day is a test. Ja, das ist es. Ein Test des Lebens. Komm, wir stehen auf. Ich bin da relativ lichtbewusst. Wenn du was machen musst, dann mach es. Mach es aber auch so, dass du Eier zeigst. Okay, I need to get dressed now. Man, if I had stayed hidden... David wouldn't. Falscher Knopf. Okay. He's targeting me. So, Kleidung anziehen. Ugh, still reeks like a chlorine factory. See if you can find a suitable outfit in my fashion hole. So, jetzt gehen wir aber in den Schrank. Time for some Chloe cosplay. Hey, cool. There you go. Rachel left a bunch of her clothes with me. She's your size. But not quite my style. Max, you don't have a style yet. Sehr nett. You can always rewind back to your chlorine brand t-shirt and generic jeans. You suck. I like my shirt and jeans. But it would be cool to try on Rachel's clothes just to see if they fit. Stop second-guessing yourself, Max. Put this on and let your inner punk rock girl come out. You can afford to take chances whenever and whatever you want to try. For example, I dare you to kiss me. What? I double dare you. Kiss me now.
Das ist jetzt scheiß drauf. Damn, you're hardcore, Max. Now I can text Warren and tell him he doesn't stand a chance. Unless he's into girl-on-girl action. You're such a dork. Oh man, that was priceless when I kissed Chloe. She didn't think sie hat dich dazu herausgefordert, sie muss mit sowas rechnen. Ja, was erwartest du ganz im Ernst? Looking sick, Max. A couple tats, some piercings, and we'll make a thrasher out of you yet. Ready for the mosh pit, Shaka Bra? Maybe not. Go on down and say hi to Joyce. Free breakfast. I have to wake and bake first. Yeah, natürlich. I promise not to tell. Let's not rewind and find out, okay? Ich würde gerne wissen, was sie jetzt macht. Ob sie sich wirklich... The fact that she put the photo next to Rachel's is so touching. Öffnen. So, dann gehen wir jetzt. Oh my god, that smells so unbekannt. Miss Caulfield, ich wollte Ihnen für alles, was Sie für meine Tochter getan haben, danken. Sie haben wahren Mut und Anstand bewiesen, als sie ihr auf dem Dach zu Hilfe kam. Sie haben wirklich alles getan, was möglich war, und Kates Leben lag nie in ihren Händen. Kate ist nun in einer besseren Welt. Aber sie wird in Gedanken immer mit uns sein, und ich weiß, dass sie ihnen ein langes und gesegnetes Leben wünscht. Sie werden für immer in unseren Gebeten sein. Friede und Freude, Richard Marsh. Ich glaube, ich hätte den Vater ansprechen sollen, wenn der Vater mir schon so textet. Das ist... Das macht einen doch irgendwo traurig. Kurz ins Badezimmer. Feels so good to wash my face after all that chlorine. And hiding. What's ironic is I always hated it when Chloe used my Tja, jetzt hast du auch Super AIDS. Tut mir leid. Da kommt Spiegel. Foto. Fotobomb. Und da ist mein Achievement. Lochblende. Nobody in this town has a fucking clue as to what's happening. Do they? Natürlich hat niemand eine Ahnung. I better not go in there. David might be in bed. Ew. So was möchtest du sehen? Bestimmt. Erstmal ordentlich guten Morgen sagen. Good morning, Joyce. Rachel. Max. Oh, you startled me. Well, you fit those clothes well. Ja, das sieht doch gut aus. Not a hellraiser like her or Chloe. Now tell me exactly what you want to chow on. Oh, pancake oder Iron Bacon. Eggs and bacon. All the way. Remember when you guys would sleep in until I yelled out, wakey wakey, eggs and bakey. Totally. We'd wake up so fast. So this time you can help me with the ingredients. I need you to grab me the actual eggs and the bacon. Bacon und eggs. Oh, das I can ist handle aber eggs and bacon. Wahrscheinlich im Kühlschrank. I should evolve and become a vegan, but bacon. Nein. Vegan leben ist ungesund. Jetzt habe ich wieder was gesagt. Nee, ich denke, jeder sollte leben, so wie er möchte, aber mir damit nicht auf die Eier gehen. Ich kaufe auch nur gutes Fleisch, was halt nicht 1,55 kostet und ich nicht wissen will, wie die gezüchtet wurden. Nein, wenn, gehe ich lieber zu meinem Schlachter nebenan, kaufe mir da was Gutes und bereite es dann auch dementsprechend gut zu.
thanks. After all these years and everything that's happened, it's great to see you and Chloe together again. She hasn't had a good friend since you or Rachel. Oh, those clothes remind me so much of her. Such a sweet girl. I'm just hoping she's living large in L.A. I'd love to think that too, Joyce, but... We are on the same page, Max. I keep hoping that Rachel will show up or even send a message to Chloe from Hollywood. Hm. Or wherever she is. Das ist immer so traurig, darüber zu reden. Be honest, Joyce. Do you think Rachel is okay? God, I hope so. She was... is smart. She always landed on her feet. Maybe I don't know her as well as I thought. Maybe Chloe doesn't either. Sometimes I feel like I don't know Chloe as well as I thought. Max Caulfield, are you actually jealous of Rachel? Nein, ich denke nicht. No way. I know I was selfish when I left. I'm glad Chloe found a better friend. No, just a different one. Last time I saw you and Chloe in your pirate outfits, I knew she would never find a better friend. And when you took the rap for that joint, you proved it. Thanks. But it seems like Chloe and me were pirates 1,000 years ago. And that makes me what? A century old? You're only 18, Max. Oh, youth. If only I could go back. It's not all that, Joyce. Voila, a breakfast fit for us queens. And a king. Go sit at the table. Aber bevor wir uns hinsetzen, ich sag vielen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen schönhaften, einen wunderschönen Morgen, Mittag, Abend. Wiederschauen, reingehauen.